Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, ɣer srid akini ara d-yawin ɣef le premier jour, la première journée, neɣ ass amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yebdan akkagi ass-akini, tameddit-akini, anda ad nwali surtout lwaḥid yid-wen timlilit-akini gar la JSK akked Burj Buɛrariǧ, donc yebdan akkagi tura waḥed n 25 ddqayeq akini i iɛeddan di leɛmer n le match akini, Burj Buɛrariǧ akk d la JSK, daki deg unnar umenzu n novembre. Donc nenna-yas ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, ma tebɣam ad d-ikkim. Ẓriɣ tettwalim akkit le match di télévision, mais ula d nekkni ad d-neqqim ad t-id-nwali, umbeɛd diɣenni wid t-iwalan, iwalan akka, ad d-inin ṛṛay-nsen, ad d-ssiwlen s ttawil n Viber, ad aɣ-id-inin amek i walan, amek i tturaren, amek i tturaren imyuraren n la JSK, ma yeɛǧeb-asen neɣ ala. Donc aql-aɣ srid, nettwali, bien sûr, ar télévision, nettwali timlilit akini, mačči deg unnar umenzu n novembre i nella, aql-aɣ dakini au chaud, akken qqaren, ntabaɛ ar télévision, en même temps ntabaɛ anda nniḍen ayen i d-yellan, timliliyin nniḍen. Dɣa uqbel kan ad nebdu, ad d-awiɣ kan les résultats n sin les matchs ifuken tameddit akini, d win n Constantine akked Lwidad n Tlemsan, CSC, i ixedmen 0 à 0. Donc ifuk le match akka kra n ddqayeq uqbel, akken ifuk diɣenni le match wis sin i d-yellan yebdan ɣef saɛtin d nnefs, Nnahda akked Lmuludiya n Wehran xedment 1 ɣer 1. Donc deux matchs nuls ifuken. Mazal match nul nniḍen i yetteddun di Relizane akked le PAC. Niqal terbeḥ le PAC, umbeɛd tigalizi-d Relizane. Donc atnad nǧiɣ-ten 1 à 1. Bien sûr, s ttawil n ṛṛadyu, anda ara ten-id-nawi, ur nesɛi ara les antennes bac ad d-nawi. Donc s ttawil n ṛṛadyu i d-nesla belli le RCR de Rapide Relizane akked Paradou Athletic Club xedmen 1 ɣer 1. Ma la JSK ar tura 27 dqayeq, 28, nezmer ad d-nini 28, atnad ulac ar ulac, nutni akked Burj Buɛrariǧ. Anwi d-yekkan akkit di temlilit akini, ma tebɣam ad awen-t-id-awiɣ, kecmen-d, tarbaɛt i d-ikecmen la JSK, d Benbuṭ, Mebarki, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Derraǧi akked Ben Sayaḥ. D taki i d tarbaɛt i d-ikecmen la JSK. Kecmen-d s yiwet la tenue d taberkant, d taberkant, d acu ttbin-d diɣenni, akka s-id semman dɣa directement la JSK, semman-as les jaunes en maillot, les jaunes en maillot noir et or, noir et or, axaṭer ayen yeɛnan la JSK, le logo d wayen nniḍen, donc c'est d win imi semman en noir et or, voilà, d takini i d la tenue n la JSK n wass-akini. Donc akka t-id-nnan daki la JSK, c'est un maillot, c'est avec un maillot noir et or de marque Ouzo que les joueurs de la JSK vont faire leur apparition. Et tinna, effectivement, i s-id-kecmen, voilà, noir et pour le deuil que nous portons, et l'or pour toutes ces étoiles que nous ont quittés. D tagi i d lmeɛna-nsen, voilà. Yewwet ugeffur, alors annar umenzu n novembre yebzeg s waṭas, yuɛer, yuɛer wurar deg-s, ratin les joueurs n la JSK, ratin akka tura yiwet, ratin une action, malheureusement, tiyi, c'est l'occasion ad d-awin le but. Atna di dqiqa tis 30, mazal yettkemmil le match, donc qqimet-d yid-neɣ. Bon, wagi, c'est un enregistrement, la ma ẓriɣ ansa i d-iruḥ, ad d-iniɣ kan, donc, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim amek i tettwalim timlilit-akini. Tettkemmil temlilit, tettkemmil temlilit n la JSK akked le Bordj Bou Arreridj, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, akken d-nwala, le jeu, il est vraiment équilibré, ulac, yeɛni, ulac akka yiwet i iɣelben tayeḍ, kul yiwet tekkat ad tessufeɣ abalun berra n unnar-is, akka i t-id-nettwala, ulac, ttilint akka des actions, mais mecṭuḥit, c'est limité, c'est limité pour le moment, ur d-iban ara, pour le moment, ur d-iban ara, voilà, yufrar-d le gardien n Bordj Bou Arreridj, yettbin-d belli c'est un joueur ancien, d ameqqran, iban meqqer di leɛmer, donc, mais ibedd mliḥ ɣer leqdic-is. Nettkemmil. Voilà, nwala-d une action, qrib, qrib, qrib i d-wwin, Bambout yessufeɣ une action formidable, amer ulac Bambout, tiyi terwi, une action Bordj Bou Arreridj, tuɛer s waṭas. Vraiment, vraiment, Bambout, c'est une très bonne action ara s-yettwasejlen deg winat akini, di la rencontre akini, Bambout yessauvi les bois-ines. Voilà. Voilà, une autre action, qrib, qrib diɣenni, uɛren warrac akini n Bordj Bou Arreridj, ula d nutni tturaren, ah, voilà, une autre action, là, vraiment, d zzher, ça va, ça va. Ad tt-iqil Rebbi akken qqaren, bon, akka, il faut dire, il faut avoir l'esprit sportif, d akka zemreɣ ad t-id-iniɣ. Aṭas deg-wen tettwalim tilivizyu, donc ur tceɣlem ara yid-neɣ bac ad d-ikim, yettwaliɣ drus akk ya yid-wen. Voilà, walaɣ JS Kabylie yenna-d Rradji meilleur joueur sur le terrain. Abd Salam, être professionnel la prochaine fois. Voilà. Voilà, un coup franc i la JSK. Voilà, nettkemmil yid-wen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Wid ur sɛan ara ttawil, balak bac ad ṭṭfen tiliẓri, donc ad sen-id-nfek les résultats akkagi en direct. Nettkemmil. Dqiqa tis 35, mazal 0 à 0. Voilà. Tettkemmil, mazal i Relizane, iswi ɣer wayeḍ, donc Paradou akked le RCR. Voilà, tettkemmil, ma d la JSK, akka tettwalim ar tilivizyu, 0 à 0, ulac ar ulac, attan d dqiqa tis 36. Voilà. Nettkemmil. Mazal ulac ar ulac, dqiqa tis 38. Aḥric amenzu, JSK akked Bordj Bou Arreridj. Teḍra-d akka une action tura de justesse, de justesse, qrib i d-tewwi la JSK iswi-ines amezwaru, malheureusement. Le gardien n Bordj Bou Arreridj yeṭṭef-d abalun-nni. Voilà. Tettkemmil la rencontre, attan, donc ifuk pratiquement la première mi-temps, tessuli les 45 premières minutes, mazal 5 dqayeq, 40 dqayeq, aql-aɣ di dqiqa tis 40 dqayeq, qrib ad tessali, ad yessali uḥric amenzu, qrib ad tessali, ad tessali la première mi-temps. Donc, nettkemmil, ad nerǧut akka lwaḥid, umbeɛd ad d-nawit d acu i twalam di la rencontre akini, ma tebɣam ad d-tekkim. Azul a Racid Amazuz, tanemmirt-ik, am kečč, am JS Kabyle, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Nettwali ar tilivizyu, ẓriɣ ma tettwalim ula d kunwi, donc on continue, ad nẓer amek ara tfak temlilit akini. Balak akka ciṭuḥ ad nwali Relizane ad yili tura ad faken timlilit-nsen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit amek ara tfak la rencontre akini. Balak ad nsel ar wanda tewweḍ temlilit n Relizane. Mazal timlilit 1 ar 1 gar Paradou akked Relizane. Ma d akini akka tettwalim ar tilivizyu, attan 0 ar 0 gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit les résultats akkit ar wanda wwḍen. Ad d-smektiɣ kan. CSC akked Widad Tlemsan ifuk lmatch 0 ar 0, 0 à 0. Nnehd contre Lmuludya Lezzayer diɣenni ifuk 1 ɣer 1, yiwen yiswi ɣer yiwen. Voilà. Ad d-nini kan belli annar yebzeg s waṭas, yeččur d aman unnar umenzu n novembre, akka i d-yettbin. Donc, yuɛer ad turareḍ di lḥala akka am tihin. Mazal akka 0 ar 0 gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj. Sport Barrage, Sport Barrage, Ḥers ddeɛwa, quand même, urar iwata. Mais mazal, mazal la deuxième mi-temps, din ara d-ibin, akken qqaren, la touche de l'entraîneur. Voilà. Donc, banent ara les images, ma yella Zelfani ur yekkat bande de touche neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Wakka d-ibin, mbeɛd, bien sûr, llan ineɣmasen iḥḍren deg umkan, nutni ara d-yawin ɣef wayagi. Mazal di Relizane, yettkemmil, tettkemmil temlilit gar Rapide Relizane akked Paradou, atnan 1 ɣer 1, mazal tettkemmil. Voilà, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, tfuk temlilit di Relizane. Voilà, nettkemmil tura asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akka, fukent acḥal n temliliyin, tlata temliliyin i ifuken. CSC contre le Wydad Tlemsan ifuk, tfuk temlilit ulac ar ulac. Nnehd akked Lmuludya n Wehran xedment 1 ar 1. Relizane, Rapide Relizane akked Paradou xedmen 1 ɣer 1. I lweqt ideg timlilit taneggarut n wass-akini, JSK akked Bordj Bou Arreridj, atnad tura i tfuk la première mi-temps, donc ulac ɣer ulac. Yenna-d Rachid Awari, yenna-d le son, le son, d acu, pas de son, pas de son, c'est pas possible. Ẓriɣ ara, ur d-tsellem ara i le son, ur yi-d-tsellem ara. Init-iyi-d ma tsellem-d i le son akkagi neɣ xaṭi. Racid, le son, Wari yenna-d, Racid Wari yenna-d le son ur yettɛedday ara, est-ce que ur d-tsellem ara akkagi? Init-aɣ-id, voilà, Rim Kalor yenna-d c'est nul sur toute la ligne, je me permets de te parler de, permets pas de parler de titre, c'est très loin, très loin. Je confie à dire que si ça continue. Ah, yenna-d Racid Wari, pour le moment, 5 sur 5. Tanemmirt-ik a Racid. Balak tiswiɛin yettruḥ, ur ẓriɣ ara acuɣef, voilà, hein, mais nekk ɣur-i, j'ai vérifié, le son yettɛedday très bien. Donc, d acu ara d-nini ɣef la première mi-temps, tura ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ donc srid, ad nerju la deuxième mi-temps, ad nwali amek, comment ça va se passer, neḍmeɛ belli la JSK quand même ad terbeḥ, d ayen nettmenni. Balak i la deuxième mi-temps ad d-tbin terbaɛt s wudem nniḍen, s wudem lɛali, wudem tamezwarut, ad d-nini kan, timlilit akken i tella deg yiwen unnar yeččur d aman, yuɛer, yuɛer bac ad turareḍ akkin-a, u il y a risque de blessure kter, mačči kan ɣef le Covid, ɣef le terrain, akka mihna ibezgen, akka mihna ttbin-d, ttbin-d, s-tiniḍ d agelmim, yella wanda gellen waman, akken neqqar nekni s teqbaylit, gellen waman daxel le terrain. Ur neẓri acuɣef ur d-wwin ara ttawil bac ad t-kksen. C'est vrai, ass-akini yewwet-d ugeffur, ad d-nini kan diɣenni, ageffur mreḥba yes, xaṭer le barrage n Taksebt iṣubb am 16 ɣef 100, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu ass-akini, i d-yennan, i d-yesteqsan yiwen yimḍebber icudden ɣer uḥric n waman, nnan 16 ɣef 100 i d-mazal n waman di le barrage n Taksebt. Donc, voilà. Imi d, ma yewwet-d ugeffur, akka tura c'est couvert dagi Tizi Uzzu, neḍmeɛ imahat d ayen ara d-yerren timsal ɣer imekwan-nsent, akken teẓram. Ma nuɣal-d ɣer le match akini, donc nniɣ-awen-id, wid kan, ttwaliɣ dihin Racida Mazouz, tennam-d akkit, le son, il est bien, 10 sur 10, eh ben, tant mieux. Nniɣ-awen, ma yella nuɣal-d ɣer temlilit akini, wid yekkan deg-s deg uḥric amenzu, d Benbuṭ, Mebarki, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Rayeḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Derraǧi akked Ben Sayeḥ. Voilà, bien sûr, yewwi-d yid-s Zelfani, yewwi-d les remplaçants, sebɛa les remplaçants, Ḥeddid, Makidac, Ccixi, Fellaḥi, Bulaḥya, Bunuwa akked Tubal. D acu kan, ḥaca xemsa i yezmer ad ten-id-yessekcem. Donc, d wakini i d la première mi-temps. La première mi-temps, nniɣ-awen, yebzeg unnar umenzu n novembre, yuɛer bac ad turareḍ urar lɛali. Meɛna, diɣenni, voilà, c'est le, diɣenni, les grands joueurs, les occasions am tikini, ur ttṛatin ara imi ara d-awin les buts. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat, mazal la deuxième mi-temps, et la deuxième mi-temps, bien sûr, ad nwali d acu ara d-yeffɣen deg-s. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, srid, asawaḍ ɣur-wen. Akka tettwalim dakini les résultats, les matchs terminés. Akka d-tettwalim dihina les résultats, les matchs terminés, Lwidad Tlemsan akked CSC xedmen 0-0, Nnehda Imsiw 1-1, Relizane le PAC 1-1. Nettkemmil, la JSK texdem 0-0 première mi-temps, nettat akked Burj Buɛrariǧ, ass-agi deg unnar umenzu n novembre, d aḥric amezwaru, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin. Ad iniɣ kan i Asil akked Nina, c'est pas des excuses, c'est une observation. Je n'excuse personne, bien sûr, win izemren ad d-yawi, nniɣ-t-id, nniɣ-awen, les grands joueurs, ma yekkat wedfel ad d-yawi le but, c'est comme ça. Mais d acu, ilaq diɣenni ad nobservi mliḥ, ad nwali belli, quand même, annar umenzu n novembre yebzeg, yeṣɛeb bac ad turareḍ, surtout ticki c'est pas du gazon naturel. Gazon dɣa synthétique akini, ḥnucceg deg-s, yal imi ara yeḥnucceg yiwen, il risque de blessure, donc c'est normal, quelque part ad tettwaliḍ les joueurs ad ttḥadaren iman-nsen. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, yeɛni bac ad expliquer, mačči pour excuser. On explique pas pour excuser. Donc on explique belli annar umenzu n novembre yeččur d aman, d ayen iṣeɛben tamsalt ɣef yimyuraren, mačči kan la JSK, ula d wid, amek i s-qqaren, n Burj Buɛrariǧ. Burj Buɛrariǧ, amer mačči d Benbut, par deux fois, surtout la première action, tiyi i d-wwin un but, très beau but, tiyi ara t-id-awin. Alḥemdullah, yella Benbut iqerreɛ, iḥudd Rebbi iqerreɛ les buts-ines. Nettkemmil. Allô. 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 Allô, lɛeslama. Ɛeslama, ɛeslama, Dda Muḥend Saɛid, Dda Muḥend Saɛid. Daḥman, Daḥman si Paris. Daḥman si Paris. Amek a Daḥman, twalaḍ lmatch neɣ ur twalaḍ ara? Wala, tita tamezwarut, ruḥeɣ wwiɣ-d les enfants di lakul, justement, anda wi tiweḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que ça va, tout va bien? Atan la première mi-temps, 0 à 0. Atan fuken la première mi-temps, donc, wala, voilà. Tura i d-leḥqeɣ, walaɣ belli ulac ar ulac. Ulac ar ulac, u même ass-agi kulci iruḥ ulac ar ulac. Uya les équipes nniḍen, amek i s-qqaren, tid yuraren anda nniḍen, Constantine contre Tlemcen, Nehd MCO. Ad d-ifk Rebbi lehna. Est-ce que netturar kan bien neɣ ala, même si meḥsub ulac résultat, est-ce que C'est moyen, c'est moyen. Nekk ad k-id-iniɣ, c'est moyen, c'est pas un grand jeu, hein. D'accord, ok. C'est moyen. Ad d-ifk Rebbi lehna, Inchallah. I usleɣmay-nni di la tribune, wallah, ma iban-d, ur d-iban ara. Ur t-walaɣ ara nekkini, j'ai pas remarqué, walaɣ ara akkit le match, c'est-à-dire la première mi-temps, donc, umbeɛd ad d-ibin ma yella yekcem-d la tribune neɣ le banc. Mazal pour le moment, la ma zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ. Voilà. Ad d-ifk Rebbi, bɣiɣ kan nekk ad ak-d-iniɣ lḥaǧa, ad sen-yaɛfu Rebbi yurkelli, ama d Muḥ Crif, ama d Meɣrisi, mkul yiwen il a ramené sa touche. Ad neqqim kan d aytma, ad neqqim kan d Imaziɣen. Tiwwura ilaq ad tent-neɣleq i wigad i yebɣan ad aɣ-helken. Akken bɣun semmin-as i lestad-agi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, semmḥet-iyi, mais ma semman-as Meɛṭub, dɣa c'est très bien, ma semman-as Muḥ Crif, c'est très bien. Akken ilaq ara ad ttun, yeɛni, Kabylie, annar, stadium. Oui, d lɛali diɣen. Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas, Kabylie, annar, stadium, Muḥ Crif, Ḥennaci, Kabylie, il faut jamais oublier la Kabylie. Amḍiq-nneɣ, jamais ad t-nettu, akken bɣun semmin-as, akken bɣun votin, akken bɣun xedmen, Kabylie, annar. Stadium. Annar, mačči annar, annar, il faut pas oublier annar. Annar, voilà. S tmaziɣt. Timmuzɣa, il faut jamais l'oublier. Absolument. Il faut ad nuɣal ar, ilaq ad nuɣal ar taɣect-nni n Yidir, ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Voilà, voilà. Ar Masinisa. Oui. Voilà. D ayagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekkni d Imaziɣen, ulac wa ɣ-izemren. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Deḥman. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci, ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Tura, ma tsemḥem-iyi, uqbel ad d-uɣalen, Allô, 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 allô. Allô, allô. Allo, lɛeslama, ad k-in-selleɣ, tebɣiḍ ad d-thedreḍ. Azul. Azul a Dda Mu. Lɛeslama, lɛeslama, ça va, i kečči? Ça va, lḥemdullah. Anwi i d-issawalen? Ḥakim, si Ilula, Buzgan, mais actuellement aql-i di Ṣṣeḥra. TFT exact, Ɛin Aminas la xeddem. Aba d lɛali, lɛeslama-k. Oui, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ a Ḥakim, sawaḍ ɣur-k. Ad ak-d-iniɣ afud igerrzen akk ɣef leqdic-agi txeddmeḍ akka. Aql-i d yiwen k-itabaɛen acḥal ayagi, mais c'est la première fois i hedreɣ yid-k. Oui, bah, tanemmirt-ik, merci. Oui. Que de la réussite. Donc, imi ass-agi thedreḍ ɣef JSK, nehder ɣef JSK. Voilà, nehder ɣef lmatch akini, atna d tura dɣa i d-uɣalen pour la deuxième mi-temps, fukken aḥric amenzu ulac ar ulac, tura la deuxième mi-temps, keččini amek i twalaḍ, twalaḍ lmatch neɣ xaṭi? Wellah ma walaɣ a Dda Mu, juste akken kan d-leḥqeɣ ɣer lbiru, walaɣ ceɛleɣ YouTube-agi, walaɣ-k-in, nniɣ-as rju ad s-nsiwel. Eh ben, voilà. Walaɣ 0-0 ɣef l'écran d'accueil-agi-nni. Voilà. Donc, déjà, ma xsiren ara akk, ça va. Déjà, wagi d le début, acḥal ayagi ur lɛiben ara. C'est vrai. Wa yakk d acu i yeḍran acḥal ayagi, donc JSK taggara-agi cwiya kan, ulac i yessefraḥen a Dda Mu, tidet ad tt-id-nini. D ṣṣeḥ. Lɣayeb, ulac les changements-agi à chaque fois, les joueurs ttruḥun ttuɣalen, ur tfehmeḍ ara cwiya. Mais d acu ad d-nini, akken tebɣu tili, d amen i k-ad-teḥdiqren. Oui, oui. JSK, akken tebɣu tili, obligé, kečč ad tessirmeḍ ad terbeḥ. Nekkni ad nessirem ad terbeḥ. Bien sûr. Mais inchallah ad yili ṣṣeḥḥa, dagi ad d-nini a Dda Mu. Ah, bah, très bien. Axaṭer JSK isem-is ilaq ad yili, toujours ilaq ad yili gar d imezwura. Absolument, ilaq yuli daymen. Il porte le nom un peu partout dans le monde. Absolument. Oui. Ah, oui. Nessaram, acu, d kečč i iwalan le match, kečč i iwalan à peu près amek i leɛben, akk. D acu ara k-id-iniɣ, nekk walaɣ annar umenzu n novembre yesɛa aman bezzaf, donc yeṣɛeb cwiya wurar deg-s. Iban-iyi-d belli yesɛa aman, ur kkisen ara aman-nni, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, donc gellen waman daxel le terrain. Donc lɛeb yuɛer, turarin dans des conditions pareilles, ṣɛeb. Mais malgré ça, il y a eu des actions, la, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, la, walaɣ yiwet l'action Bordj Bou-Arreridj, wala amer mačči d Benbuṭ, tiyi, c'est un but, hein. Voilà. Mais le reste, c'est équilibré, hein, pas hier, c'est équilibré. Voilà. Akka. Inchallah. Tura nwali deuxième mi-temps, qqaren-ak la deuxième mi-temps, c'est pour les entraîneurs. Ad nwali tura est-ce que l'entraîneur-agi ad xedmen lḥaǧa. Voilà, inchallah, ad d-ibin kra i la deuxième mi-temps, amek, ad nwali. Voilà. Ok, ok, a Dda Mu. Tanemmirt-ik a Tikkelt nniḍen, nekk isem-iw Ḥakim. Ok, akka a Dda Mu, tikkelt nniḍen. Afud igerrzen. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt a Ḥakim. Aya, beslama. Voilà, ihi, donc la deuxième mi-temps, tebda la deuxième mi-temps akkagi tura, dina. Donc, dqiqa tis 46, mazal ulac ar ulac gar la JSK akked Cabab Bordj Bou-Arreridj. I lweqt ideg timliliyin, tlata temliliyin nniḍen fukent, Qsenṭina CSC. Allô? Allô? Allô, allô, Dda Muḥend. Allô. Ɛeslama-k. Mselxir u lehna, ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas a Dda Muḥend. Ncallah. U tanemmirt-ik ɣef leqdic i tqeddceḍ ɣef la JSK. Ba, tanemmirt-ik, aql-aɣ nttessi, on essaie de s'occuper, de se rendre utile, voilà, hein. Nekkini d aqcic i k-d-isawlen akken récemment, d aqcic n Tqerbust, oui, oui. Isawel-aɣ-d récemment, ça fait, c'est la deuxième fois. Et, yeɛni, nettezzi aql-i devant l'écran, nettezzi ɣer la JSK aql-i deg Fransa. Oui. I k-d-iniɣ, yeɛni, i k-d-iniɣ akken, yeɛni, JSK n zik, JSK n tura ur tt-walaɣ ara. Contre, zik ma d-nini JSK deg Tizi Wezzu, ulac akk lexsara-agi, terbeḥ s 3-4. Oui, oui. Tura JSK, il a du mal. Yeḥseb i Rebbi, am akken iruḥ i l'espoir-nni, mais toujours avec JSK, iruḥ i l'espoir-nni, rrbeḥ-nni n zik akk a sidi nennum, yefka-yaɣ-d afud JSK mliḥ, mi leɛqab-agi ur ẓriɣ ara ayɣer akka. Akka, tbeddel la manière de faire, tbeddel les joueurs, la manière de choisir les joueurs, de recruter des joueurs, de promouvoir des joueurs. Aṭas i ibeddlen. Yeɛni JSK n zik, anda il y a une stabilité sur plusieurs années. Ah, mačči JSK n zik. Ih, tagi ilaq ad tt-nefhem akkagi. Donc, ma ulac la stabilité, ma yella nekkini, nekkni necfa tarbaɛt, asmi tt-nettabaɛ, nekkni, ad k-id-iniɣ, nekkini ttabaɛeɣ mliḥ la JSK i les années 71, 72 d asawen. Akka. Imir l'équipe i d-ikeččmen, neḥfeḍ-itt. Neḥfeḍ-itt. Ma iɣab yiwen, d'ailleurs, uya uẓa win iɣennan ma d Ferḥat neɣ anwa iɣennan, yenna-yas, uẓa win iɣennan, yenna-yas, ma iɣab ujewwir, ad neqqar anda yerra. Tfehmeḍ? C'est comme ça. Ak yeɛfu Rebbi. Mais tura, ur teẓriḍ ara, ur teẓriḍ ara, ur teẓriḍ ara l'entraîneur anwa ara d-isekcem, anwa ara ileɛben, anwa ur ileɛben ara. Umbeɛd les joueurs diɣen ils sont, ur ẓran, nutni s iman-nsen, ur ẓran ama d uraren neɣ xaṭi. Ak yeɛfu Rebbi, c'était pas les JSK à l'époque, leɛben kan akka gini pour nnif, tura d iṣurdiyen, tuɣal kulci c'est du business. Eh oui, oui, tbeddel, kulci ibeddel tura. La manière de voir, le professionnalisme. Tura même, c'est pas uniquement la JSK, hein. C'est pas uniquement la JSK. Ah, mačči kan la JSK, mačči kan la JSK. Et tura même les joueurs, la manière de jouer les joueurs, tiswiɛin ttḥadaren iman-nsen. Ad twaliḍ, ils s'engagent pas trop. Parce que netta yiwen yebɣa ad yesɛu une carrière, une longue carrière internationale, et cetera, et cetera, ad iruḥ ad ilɛeb i l'Europe, et cetera. Ilaq ad iḥader iqejjiren-is. Ah. Ak yeɛfu Rebbi. Eh, bah oui, d wagi akk d leḥsabat. Eh, tura, acu ad nini a Dda Muḥend, tura, ncallah, ad tgerrez aṭas, aṭas, aql-i zdat l'écran ttnezziheɣ la JSK, yeɛni. Oui, oui. Qefleɣ-as ṣṣut, parce que qefleɣ-as ṣṣut bac hedreɣ yid-k avec le respect que je te dois. Ça me fait plaisir, aql-i ttnezziheɣ, nniɣ-as, ncallah, ad terbeḥ. Wala gar la JSK n zik, aṭas la différence, asmi yella Ḥnici fell-as yeɛfu Rebbi. Absolument. Alors, hedreɣ ɣef les présidents, les présidents lɛali-ten, akken yebɣu yili lḥal. Mais ma truḥ la JSK, c'est pas la JSK n ndem, fell-as yeɛfu Rebbi, Meɣrisi, fell-as yeɛfu Rebbi, akk les anciens joueurs-nni, ad ndem kɛa Ɛmara, Serbaḥ, et cetera. Wigad-nni vraiment, mi ara k-inin l'équipe ad d-tas ad tqabel la JSK, l'adversaire Tizi Wezzu, déjà xesren l'avance, awal kan ur ttawin ara taɛkemt. Tura, uɣalen akkin i yiwen ad ruḥeɣ Tizi Wezzu bac ad rebḥeɣ. Ad rebḥen, ih. Ad rebḥen. Ih, ad ruḥen bac ad rebḥen, yeɛni, attan Berǧ Lbararij, Berǧ Lbararij par rapport à la JSK, la JSK, c'est la meilleure équipe en Algérie, il faut dire ayen yellan, ur s-yesɛa wi s-izemren, tuɣal ɣer ayɣer akkagi. Absolument. D acu ad tiniḍ? Ncallah, a sidi, nettmenni-as afud igerrzen, ncallah, a sidi, ad teffeɣ akk hinat-agi, u ad yili l'amélioration mieux, ilaq ad d-ifk udem lɛali i Si Mellal, i Leqbayel en général, ilaq ad yetbeɛ abrid n Ḥennaci aussi. Absolument, ncallah, ncallah ad d-tuɣal. Fell-as yeɛfu Rebbi, akka. Voilà, absolument. A Dda Muḥend, ur s-ttwaliɣ ara fell-ak, ad k-ǧǧeɣ ad tmuqleḍ lmatch n la JSK, ma tmuqleḍ, nekk daɣen ad t-nezheɣ, u nettmenni-ak afud igerrzen, u ncallah ad tiliḍ toujours bxir. Ncallah, tanemmirt, merci beaucoup. Ad ǧǧeɣ di lehna, ad ǧǧeɣ di lehna, a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Saḥa, dawi tayeḍ, saḥa. Tanemmirt-ik, saḥa. Salama. Voilà, nettkemmil, timlilit tettkemmil, attan ulac ar ulac, dqiqa tis 51. Dqiqa tis 51, mazal, il n'y a pas, le jeu, il n'est pas formidable, formidable, tturaren, oh, xlaṣ. D acu, akka tura, il y a eu un coup franc, un avertissement, yiwen umyurar n, surfet-iyi, ad d-kkseɣ ayen akka ttawil akkin n ṣṣut, ma yella wi d-issawlen. Amyurar n, amek i s-qqaren, n Bordj Bou Arreridj, très beau tir, anwi t-yewten, n la JSK, qrib i d-yewwi le but, d Rayaḥ i yettirin, voilà. Ass-agi, la tenue n la JSK, voilà, mebɛid i t-yewwet, très joli tir, mebɛid, yebɛed yernu, c'est vraiment, d acu, berra berra, winnat i d-yella wayakini. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tettkemmil temlilit n la JSK akked Bordj Bou Arreridj, attan d dqiqa tis 55, mazal ulac ar ulac gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, mazal urar, urar nekk ur yeɛǧib ara, yeɛni, mačči kan la JSK, ula d Bordj Bou Arreridj, le niveau n'est pas vraiment fameux, d adegger ubalun, le niveau, il n'est pas fameux. C'est pas une grande rencontre, de toute façon, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, ma ɣelṭeɣ, surfet-iyi, c'est un point de vue. Nettkemmil, atan, donc, dqiqa tis 56, mazal ulac ar ulac gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, lweqt ideg timliliyin nniḍen, CSC akked Wat Tlemsan, donc Constantine akked Tlemsan xedmen-tt ulac ar ulac, ifuk lmatch, ifuk diɣen lmatch n Nnehda akked Lmuludya n Wehran, 1 ɣer 1, ifuk Rapide Relizane akked le PAC diɣen Paradou, 1 à 1, ifuk lmatch-agi. Donc tlata les matchs, ma yella terbeḥ la JSK ass-agi, ad tawi amkan amezwaru, ad tawi amkan amezwaru. C'est l'occasion d'avoir déjà la tête du championnat. En attendant, ad tebɛent temliliyin ara d-yilin azekka gar l'Olympique Lemdeyya akked JS Saoura, NC Magra akked l'AS Uclef, l'US Biskra akked la JSM Skikda i d-yulin aseggas-akini, akked l'USMA contre Sṭif. Voilà, les matchs n l'USM Belɛebbas akked Lmuludya n Lezzayer ur d-yettili ara, akken diɣen win Ɛin Mlila akked CRB, axaṭer Lmuludya n Lezzayer akked CRB, teẓram akken ad d-kkin di, amek i s-qqaren, di la Ligue des Champions Africains ad uraren ass n lḥedd, donc Lmuludya ass n ssebt, azekka ad turar dihina di le Bénin, ma d Lmuludya, ma d CRB ad d-terzu ɣur-s ass n lḥedd l'équipe n Libya iwumi qqaren An-Nasr. Voilà, yettkemmil dqiqa tis 58, mazal ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Le jeu, il n'est pas fameux, il n'est pas fameux, il n'est pas fameux. Nettkemmil tura, c'est un coup franc dangereux contre la JSK. Attention, attention. L'entraîneur n Bordj Bou Arreridj atan yezɛef. Yezɛef, attention, ad issuntri, attention, attention. Ah, c'est bon, c'est bon, dégagé de la JSK. D ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Mazal la JSK attan sur la défensive, hein. Dqayeq akini attan sur la défensive, la JSK, donc neḍmeɛ ad tejbed iman-is di lwilayat akini. Voilà. D Lmeɣreb dagi Tizi Uzzu, wid yebɣa, wid yettẓallan ad rzun, ad ẓẓallen, ad iqbel Rebbi. Tura yettadan ccix, atan yebda yettrus-d ṭṭlam ɣef temdint, akka d-tettwalim, donc voilà, d Lmeɣreb, d Lmeɣreb. Yettadan ccix, akkagi, imeɛɛed s lmasjid. Voilà, la circulation tella, ɛla kulli ḥal, akka d-tettwalim diɣni, la circulation, akka dakini, i tlemmast n temdint. Mazal yettkellim, yekcem-d Fellaḥi, voilà, Fellaḥi yekcem-d deg umkan, amek i s-qqaren, voilà, Fellaḥi i d-ikecmen. Ikcem-d Fellaḥi akka di teswiɛt akini akk-ya. Voilà, Fellaḥi, anwi ikecmen, ma d anwi yeffɣen, ma d Lɛurfi waqila i yeffɣen. Voilà. Nettkemmil. Asawaḍ ad nessiwel. Nettkemmil, aql-aɣ dima srid, qqimet-d yid-neɣ, bon, ad nwalit la deuxième mi-temps ɣer wanda ara teffeɣ gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj. Pour le moment, ulac ɣer ulac gar snat trebbuyaɛ, kul yiwet tekkat, ɛla kul ḥal, ad tawi, ad terbeḥ tayeḍ, kul yiwet txeddem lmeǧhud-is bac ad tufrar di temlilit-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Allô? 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 Allô, oui, ad k-id-selleɣ. Ɛeslama Dda Muṛad, samḥ-aneɣ. Lɛeslama-k, aniwa d-issawalen? Sɛid si Lɣerba n At Yiraten. Ba, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Anɛam? Ad taweḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Diri-tt la connexion-inek, malheureusement. Diri-tt la connexion-inek, malheureusement, voilà. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ. Nesɛa même système-nneɣ cwiya yexṣer. Donc, ɛiwed-d akka ciṭuḥ. Nettkemmil, ad taweḍ ɣur-wen. Allô? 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 Ur selleɣ ara. Akken iɛawden. Awa, diri-tt la connexion-inek, diri-tt la connexion-inek, ah. Diri-tt la connexion, xaṭer on peut pas travailler akkagi. Je suis désolé. Ilaq la connexion ad tili tqeɛɛed. Voilà. Je suis désolé, diri-tt la connexion. C'est ça le problème. C'est l'unique problème qu'on a. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Nettkemmil musique. Mazal ulac ar ulac gar la JSK akk d Bordj Bou Arreridj, ulac ar ulac. Akka, nettraǧu ad d-ilal yiswi amezwaru n telɣuɣa-yakini, 2020, 2021, anda neḍmeɛ la JSK deg wass amezwaru n telɣuɣa-yakini ad tili di tqacuct n telɣuɣa, le classement général, axaṭer tirebbuyaɛ nniḍen akka tettwalim ɣer tama-yakini, dakini, voilà. Daki, akka, parce que les caméras ur d-ttuqament ara. Tettwalim d'un côté, mazal, donc, tlata temliliyin i d-yellan ass-akini, ffɣent akk i match nul, donc, ma la JSK terbeḥ, ad tesɛu 2 points d'avance, déjà, ce sera une bonne chose, ad tili ɣef uqerruy n telɣuɣa, en attendant les matchs i d-iteddun. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ssiwlet-d s ttawil n Viber. Llan wid i d-yessawalen s ttawil nniḍen, xas ad d-yessuni ɣur-neɣ, umbeɛd ur ileḥḥu ara. Ssiwlet-d s ttawil n Viber à 07 72 13 80 88, akka t-id-tettwalim rrif uqerruy-iw dakini. Voilà. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu i tettwalim, aḥric amezwaru d wis sin, attan tura dqiqa tis 74, qrib ad s-nini 75, mazal ulac ar ulac gar JSK akked Chabab de Bordj Bou Arreridj. Ad neqqim akkagi yid-wen arma tfuk temlilit, umbeɛd ad nuɣal ɣef 9 d les commentaires. Alors, wi bɣan ad d-issiwel, axir ad d-issiwel tura, mačči mi ara ifak le match ara nehder. Ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad nehder mbeɛd. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Amcid, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen, ata tura blokiɣ-t akkenni, akkagi, deg winna tili Top Chat. Ilaq ad nemsefham, nekkini xeddmeɣ lxedma, keččini ma teɛǧeb-ak d lɛali, ma ulac ruḥ ar wanda nniḍen. Mais avoir le culot, akken qqaren s trumit, avoir le culot ad d-truḥeḍ ɣer le Top Chat, bac ad d-tekkateḍ deg-i, c'est pas d acu-t wakini. Wa d ak-qebleɣ i tenwiḍ ad ak-in-rreɣ, xaṭi a rrbeḥ. Nekni, le Top Chat, bac ad d-tefkeḍ des idées, ad d-tefkeḍ des réactions, mačči ad ak-iniɣ ma ɛeǧbent-ak nnwaḍer-iw neɣ ur k-ɛǧibent ara, ma iɛǧeb-ak lhedra-w neɣ ur k-teɛǧib ara, xaṭi tinna, ça ne te regarde pas. Donc, wakini i blokiɣ akini, qqaren-as Yeḥya, Yeḥya quelque chose, d-qqareɣ isem-is, le nom de famille ur t-id-qqareɣ ara, parce que quand même, il y a du respect pour le nom de famille, qqaren-ak uqbel ad tewteḍ. D'ailleurs, aynat, d'ailleurs, il y a, amek i s-qqaren, lemtel n Leqbayel, qqaren-ak uqbel ad tewteḍ aqjun, steqsi anwi d imawlan-is. C'est pour ça on fait attention leḥwayeǧ akini. Les provocations-inek ur tent-uḥwaǧeɣ ara, tanemmirt, Allah isahel. Voilà, nettkemmil, aql-aɣ srid akka dakini di Tizi Wezzu. Nettraǧu ad tfak temlilit, ad nwali le résultat, umbeɛd ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam, ad d-ikemmel di tedwilt-nneɣ, anda ad nanalizi le match complet. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ttwaliɣ le commentaire i d-yefka Mass Ahmed Maɛtoub, yenna-d: il n'y a rien à mettre sous la dent, une équipe tout juste en dessous de la moyenne. Ça ne sert à rien d'avancer les choses. C'est la réalité du terrain qui prime, au moins éviter les promesses. Tanemmirt-ik a Mass Ahmed Maɛtoub. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asleɣmay Zelfani, ad d-nini kan, ibeddel tlata n yimyuraren i la deuxième mi-temps akini. Amezwaru di dqiqa tis 60, ikcem-d Fellaḥi deg umkan n Lɛurfi, di dqiqa tis 68 ikcem-d Buleḥya deg umkan n Derraǧi, di dqiqa tis 75 ikcem-d Ṭubal deg umkan n Ben Sayeḥ. Voilà, d wakini, donc, i d i yexdem l'entraîneur comme remplacement pour le moment. Nettkemmil. Di dqiqa tis 84, 85, mazal la JSK akked Bordj Bou-Arreridj, ulac ɣer ulac, d ass amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, 2020-2021. Mazal waqila yetteddu ad ifak, tfak temlilit akini, ulac ar ulac, donc match nul, akam temliliyin i d-yellan akk i tass-akini, di rebɛa temliliyin, tlata temliliyin fukent yakan, Qsenṭina d Tlemsan, Nahd akked Lmuludya Wehran, Relizane akked le Paradou, fukent akkit match nul, u d takin JSK waqila tetteddu ar dinna. 85 dqayeq, mazal ulac ɣer ulac gar la JSK akked le Paradou. Nettkemmil. Mazal ulac ar ulac, 86 dqayeq di leɛmer n temlilit akini, mazal ulac ar ulac. Voilà, yiwen umyurar n Bordj Bou-Arreridj yerra iman-is, iɣḍel-it ujwar n JSK, netta dɣa yexdem de la comédie, ça risque ad as-id-awin lmacakil. Voilà, mazal, il reste beaucoup de travail, i s-id-mazal, mazal aṭas n leqdic i la JSK bac ad tuɣal tinna n zik anda dès les premières minutes tettawi-d les buts, il faut pas rêver, il faut aller doucement mais sûrement. Neḍmeɛ ar zdat, bien sûr, la JSK ad tuɣal ad tqeɛɛed ciṭuḥ ciṭuḥ. Ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà. Donc, mazal tettkemmil temlilit deg unnar umenzu n novembre. Ay, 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 ay. Abba, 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 wallah. Wallah lɛaḍim, ar qrib, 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 qrib i d-wwin Bordj Bou-Arreridj, qrib i d-wwin but. Di teswiɛt akini, une attaque n Bordj Bou-Arreridj, akken qqaren s taɛrabt, ɛla ceɛra. Isellek-aɣ Rebbi. I temporisé, surtout, yebɣa ad, au lieu ad itiri le joueur n Bordj Bou-Arreridj, Bouarridj, il préfère ad t-yefk i umyurar nniḍen face à face, d acu, iḥbes-it-id, iḥbes-it Ḥemrun akkagi tura, yettmerẓa bac ad d-yawi ballon, atan normalement, dakini, c'est une action, c'est l'action du match akken qqaren. C'est l'action du match, dakini, win yessnen ad yewwet les boulides, c'est akka i ten-id-yettawi Baylac zik, yeɛni bac ad awen-id-iniɣ, zik ttawin-d les buts akka i le milieu de terrain, yernu ad yettiri, voilà. Ah, teffeɣ ɣer berra. Tura kunwi tettwalim deg-i, wid ara d-iwalin la vidéo-yagi mbeɛd, c'est une très belle action pour la JSK, mais malheureusement, ur tečči ara, ur tečči ara. Akka, c'est un coup franc, et à la suite du coup franc, il y a eu une tête. Voilà. Yella yiwen yekka-d deg-i, ilaq ad iẓer belli le live-nneɣ, c'est une discussion, c'est pas de le match, ad wen-id-nesken les images. C'est une discussion anda kul yiwen ad d-yini d acu iwala i temlilit, d acu iwala i yimyuraren, d acu iwala i l'arbitrage, d acu iwala i l'organisation. Dɣa ma nenna-d l'organisation, teẓram belli yebda le match avec un retard n waḥed 10 dqayeq ɣef l'horaire prévu. Ur neẓri ara est-ce que c'est lié aux mesures-nni sanitaires neɣ ayad, mbeɛd ad d-ibin. Ɛla kulli ḥal, c'est avec retard i bdan le match. Voilà, voilà, une action n Bordj Bou Arreridj, c'est des actions quand même dangereuses i d-ttawin ṣṣḥab n Bordj Bou Arreridj. Nettkemmil, dqiqa tis 90. Ifuk dqiqa tis 90, ur neẓri acḥal ara yernu l'arbitre. 4 dqayeq ara yernu, l'occasion pour la JSK ad d-tawi imahat. Voilà. C'est très dur, hein, c'est très dur. Nettkemmil. L'arbitre yerna 4 dqayeq i temlilit, temps mort, akken qqaren, temps additionnel, akken s-qqaren, temps mort, zik i qqaren. Anda tura akka ɛeddant qrib 2 dqayeq, mazal 2 dqayeq. Est-ce que la JSK, ah, il y a hors-jeu, hors-jeu, hors-jeu. Allah ɣaleb. Nwa ad aɣ-id-sferḥen avec une tête bien, malheureusement, ça n'a pas marché. Nettwali yiwen umyurar n Bordj Bou Arreridj yebɣa ad iḍeggeɛ kra n lweqt, yerra iman-is yeɣli ɣer lqaɛa. Voilà. Mazal 2 minutes, 1 minute, moins de 2 minutes, waqila Bordj Bou Arreridj ad tawi tineqqiṭ di Tizi Wezzu aseggas-akini. Voilà. Coup franc, coup franc pour la JSK, nettkemmil, surfet-iyi. Balak c'est la dernière action. Balak akk-ya, c'est la dernière action. Mazal-d dqiqa u 20 les secondes. Ferḥen, ferḥen ṣṣḥab Bordj Bou Arreridj. C'est le grand sourire, ṣṣḥab Bordj Bou Arreridj. Mais ur umineɣ ara dqiqa taneggarut ara d-awin le but. Tetteddu temlilit ad tfak, voilà, mazal quelques secondes, quelques secondes-nni, winnat, asleɣmay n Bordj Bou Arreridj yebɣa ad d-yessekcem ad d-isekcem ajwar di dqiqa taneggarut. Voilà, ttwalim belli bɣan, c'est la seule action, c'est la dernière action, c'est un coup franc pour la JSK, c'est l'occasion ou jamais. Soit d-awin le but, soit tfuk ulac ɣer ulac temlilit. Voilà. Voilà, c'est terminé. Teddu ad tfak temlilit. Voilà, tfuk normalement, fukent 4 dqayeq-nni. Ifuk le match. Ulac ɣer ulac gar Bordj Bou Arreridj akked JSK. Voilà, tfuk temlilit akkagi tura. Ma tebɣam ad d-nuɣal ad nqeṣṣer deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen. Qqimet-d yid-neɣ akka, donc ad nuɣal ɣef 9, ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad nruḥ ad nečč imensi. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, mreḥba yis-wen, srid ad d-neqqim yid-wen. Ça fait mal, xas akka d taḍsa, parce qu'il faut de l'espoir, c'est un début. Mačči ḥaca la JSK ixedmen match nul à domicile. Il faut pas oublier belli xedment tiyaḍ, timliliyin merra fukent ass-akini match nul. Qsenṭina tfuk match nul à domicile contre Tlemsan. NAHD texdem match nul contre Lmuludya Wehran, 1 ɣer 1. Relizane tfuk le match, match nul contre le PAC 1 à 1 à domicile, donc Relizane. JSK diɣenni, voilà. Donc tirebbuyaɛ merra ass-akini anta en première position merra, xas yeɛni tid i d-yewwin les buts, d nutenti ara yilin d timezwura, parce que le goal average ad yili akkagi. Voilà, il y a eu des ratages, u d Bordj Bou Arreridj truḥ ad d-tawi les buts, JSK plus ou moins, hein. Voilà des actions akkagi anda ara d-tawi. Mais Bordj Bou Arreridj tesɛa au moins deux actions nettes bac ad d-tawi le but. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat, d waki kan ara d-nini, ur terbiḥ, ur texsir ass-akini deg umat-nneɣ ayen. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣam ad nqeṣṣret ciṭuḥ ɣef wayakini. Tanemmirt, ar tufat.